Jo, do sti mer erëm hei fir un der Entrée vum Tiermche spriechen. Ech zréck, den Eric ass och mat dobäi. Lescht Kéier hate mer e Rekord gemaach, deen awer dann bäi 2 oder 23, ech mengen, mir gesinn et elo gläich, leider gescheitert war. An ech hat elo mam Eric eng Diskussioun, mir wollten ee Moment dat off op Youtube maachen, mee ech weisen iech alles. Wéi oft versiche mer bal fir eng Kéier d'Spill duerchzekréien. An ech hoffen einfach, dat ech do méi Diversitéit kann erweisen vun Levelen. An voilà, geet hei lass. Mir hunn elo am Ufank direkt Toxitinte, Fressschaden a Bewegungsregeneratioun. Okay, ier mer ufänken, mir hu Vorliebe plus plus d'lescht Kéier nach kaf. Ja. An dat heescht, dass mer elo eis op eng bestëmmt Faarf hin trainéiere kënnen. Ech géif mat der Toxitinte ufänken. Virdeel ass, da kann natierlech d'Warscheinlechkeet grouss sinn, dass d'Toxitinte nach eng Kéier kënnt. Dat heescht, Ja. mir kënnen de Maximum u verschiddene Farbchips kréien. An dat Ja. ass schonn zimmlech nice. Und das mam Klecks a bëssen Taktik. Oh Gott, wéi d'Spill bei mir hänke bliwwen ass, fir de ganzen Tour ze weisen. Ech hoffen, dat huet elo net gesi gell. Bëssen Taktik, dat ech. Delecto, oh Gott. Ja, ja, du, okay, du hues et och gesinn, ja. Mat der Switch 2 gëtt alles besser. Sou. Kuerz nach eng Informatioun, Mir hu lo Etage 15 a 25 zu Automate gemeet. Doriwwer hate mer och scho puermol geschwat an dat ass da lo och erhackt ginn. An eis Géigner sinn op Etage 10 bis 20 e bësse méi schwaach, wat och e Virdeel ka sinn. An jo, ech denken, well mer jo den Tuerm elo nei ufänken, kënne mer och e bëssen off-topic laberen, well ech hu souwisou eng mega weird off-topic-Fro. Dat ass och elo net direkt Splatoon-related, mee et geet ëm Mario Kart. Ass dat ok? Jo. Ok, pass op. Kann mer maachen. Mario Kart World kënnt elo raus, ne? Gëtt ofgekierzt MKW, mee wat geschitt elo mat Mario Kart Wii? Bleift dat MKW oder kritt Mario Kart World e ganz neien Titel, eng nei Ofkierzung? Wat weess du do, ob d'Community do iergendepps Dat schon. weess ech nach net, mee ech hätt elo einfach d'Roll Okay. Ausso gemaach, Fro de Michael Jackson. Hihi. Dee war, dee war ganz dréch, dee war elo ganz dréch. Ech, Okay, dee war awer gutt. ech weess net, Dee also, koum onerwaart. ja, nee, dat ass ganz schlecht gewiescht. Dee war Dat ass schwiereg. Bon, mir kucken eng Kéier nach Glückskommen Maximum, ech mengen dat huele mer, ha? Ja, genau, genau. Do diskutéiere mer net Och laang. op gréng Chips schaffe mer, fir déi Glücksbomben spéider ze kréien. Fir dat Game unschätzen, jo, et ass bëssen e komescht Thema. Ech hat mer och erhofft, dat se einfach Mario Kart 10 oder 11 oder wat och ëmmer gewiescht wär, et viru genannt hätten an net elo mat World kommen. Natierlech, se war virdru mat Mario Kart Tour ënnerwee. Wow, ass elo mol enke ganz neie Level, interessant. Deen hat mer Ja, awer deen ass awer net. net schwéier, einfach Deen déi ass, Fësch do platze ja. loossen an dann ass alles un an aus. Ja. Geschenkten Level, jo, et ass bëssen, konnt een jo e bësse virausgesinn. Bei Mario Kart hunn se och schonn e Globus de Leit dohinner gehal gehat, dat et an déi Richtung soll goen. Ech ka mer virstellen, datt MK Mario Kart Wii einfach de Wii-Titel a World bleift MKW, zemools et ass och e Spill, wat elo schonn, jo, wäert bal 20 Joer scho kréien, ne? Mhm, jo, 2007 erauskomm, Dat ja. heescht, et ass och eng ganz Generatioun, déi guer net d'Spiller kennt, soen ech der och éierlech. Et gi Leit, déi si méi jonk wéi Mario Kart Wii. Ja, ja. Mee du laachs, du laachs, du hues vläicht op Youtube nach vill gesi gehat, ech hat elo den éischten Opening gemeet mat, mat, mat dem Pack. Ah, mam Booster Ja, do, mam do, Turtok drop. do sinn ech och bei 1999 an si vill Viewers, déi waren déi Zäit och net op der Welt. Dat ass leider esou. Mir gi, mir gi méi al, D'Gamer gi méi jonk hei am Land. Ja, et ass bëssen en Thema, wou ech éierlech muss, dat ass schwiereg. Freck, mir kréien elo erëm Glückskommen-Häufigkeit. Ech mengen, du hues gesot, déi ass wichteg. Ja, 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 huel déi, huel déi, déi ass wichteg. Richteg gutt. Oh mäi Gott, mir hunn direkt e gudden Run. Ja, dat ass e gutt Zeechen. Mee bon, luewe mer net ze vill d'Spill, kucke mer einfach virun. Mee back to the topic, ech mengen, et kann ee bëssen dat hei eng Kéier uschwätzen. Fir mech selwer géif ech Mark Wii einfach de Wii drun hänken. Hallo, mhm. Nei Kapitel MK World, MKW. Fäerdeg ass et. Mhm. Ja, okay. War, nëmme, war mir halt opgefallen, well ich so bësse gelies hunn ja. am Discord-Channel vun Team Lëtzebuerg mhm. an äh, ech hu mir d'Fro halt gestallt, Op béides dann op MKU oder MK Universe, MKW genannt ginn. De Problem mat Mario Kart Wii deen ech hunn, fir mech ass d'Spill online dout. Aus dem einfache Grond, d'Servere si schonn geshutdownt ginn deemools. Ja. An wann een hautzedaags spillt an och nach competitive spillt, gëtt en éierlech gesot jo domadder zou, dat een hackt. Do ginn et och verschidde Leit, jo, do ginn et och verschidde Leit, déi dann och soen, se wäre gutt am AKW, mee déi spillen all bei engem net legale Server an alles, an dat fannen ech net méi korrekt. Kloer, zu eisen Zäiten och, D'Insider wëssen et, ass de Frigo voll, ass de Frigo eidel, mee dat war déi Zäit jo esou. Mir schwätzen elo wierklech vun 2007, 2008, 2009, wou alles sech huet misse mol entwéckelen. Haut ass dat e bëssen aneschters, Dir gesitt jo hei am Spill, Hacken ass op eng Kéier komplett guer kee Problem. Vun dohier denken ech awer, Et gëtt Zäit fir en neit Kapitel. Dann, wann Leit iwwerhaapt MKTree kennen, da kënnt se MKV soen an MK World, MKW, géif ech elo mol behaapten. Kënnt Dir eng Kéier an d'Kommentarer schreiwen, oder wat ass deng Meenung dozou? Also mir ass et halt relativ egal. Ech fand es witzeg, dass een jorelaang MKW gesot huet an domat huet ee Wii gemengt, mee mëttlerweil liest een halt sou Posts oder Twit Tweets wou dann halt steet neien MKW an sou. Mhm. Ja, MKW Das, halt. das och net clever vun Nintendo gewiescht, sou ech der ganz éierlech. So. Rondeklecksbombe géif ech huelen. Ja, okay. Ech hätt mer do och bah, hätt ee kennen och MKU huelen, MK Universe, ech weess, soll, soll jo och vläit, oder kënnt och eng Kéier nach Ja. méi spéit een. Ja. Oder einfach Maker 9, Maker 10, dat wär fir mech méi einfach gewiescht. Mee bon, d'Spillentwéckler musse wësse wat se maachen, se hunn dee Choix elo geholl. Mir hunn dee Problem elo, wéi et ausgesäit, dann ass et ebe sou. Musse mer kucken, wat mer domat kënnen ufänken. Mee ech wäert an Zukunft, wa mer TL-Saache launchen, wat jo och souwisou de Fall wäert sinn, och zu Bierenge bei Miersch, wäert ech 3 bis 4 Mol am Joer responsabel sinn, fir e klengt Maker W-Turnéier ze maachen, net Makat W, Makat W. Do hunn ech och schonn de Schlamassel gehat, soen ech am Geck, jo. An ja, do wäert ech awer déi kleng Abbrevi-, eng kleng Ofkierzung och benotzen. Ech mengen, et ass och Zäit fir en neit Kapitel an natierlech, Kierzel ass elo net ideal dofir gewiescht. Ech hu lo nach missen un en offiziellt Turnéier denke vun Nintendo, wa si iergendwann dat man, ass et Mario Kart World World Championship. Ooh, deen ass, deen ass ganz sauer, ja. World World Championship. Ja, ja. Crazy. Mee och, mee och dat, och sou eng Weltmeeschterschaft an alles, dat ass och net méi sou gang und gäbe, well si einfach do mat Lizenzen an alles och schaffen. Also Ja. mir haten, mir haten och eis World Cups um hei um TL Youtube Channel an alles. Dat waren am Fong nach gutt Zäiten. Elo ass alles scho vill méi komple komplex. Et geet och scho bal Richtung Kontrakter an alles, soen ech ganz éierlech. Ech weess net, ob dat och sou relax a sou seriö ass an zemools déi Jonk ëmmer méi E-Sport-méisseg getrimmt awer ginn. Ech hunn do meng Zweifelen. Ja, komplizéiert Thema. Ech sinn net sou positiv op E-Sport ze spriechen. Beispill Rocket Ech hunn näischt dogéint, jo, ech hunn näischt dogéint, mee dat ass scho e bëssen, naja. Ech weess net, mat richtegem Sport kann dat ëmmer nach net mathalen. Ausser et ass League of Legends. Wat ech do gesinn hunn, ass jo esou Dat ass krank. dat ass natierlech e Virreider Dat ass zu jo eng allem. aner Welt. Sou. Wëlls du beim Automat elo dat do scho kafen? Ech Problem holen ass, wann s dat keefs, kënnt dat natierlech och méi oft Ja. vir. Drohnenlader Turbo géif ech halt Ech ignoréieren, géif et denken ech. ignoréieren, ja. Ech wollt eng Kéier duerch Ja. Turbo schwätzen. Äh, Virdeel ass, mir mussen näischt kafen, mee mir hunn d'Etage dann trotzdem geskippt. Yes, Also ech genau. géif soen, dat hei war eng Niete. Jo, ka virkommen, mir hunn Sue gespuert an kënnen herno eppes méi grouss investéieren. Genau, genau. Ah, dat hu se mer virdru scho gesot, mir kënnen alles eng Kéier, et gëtt alles gespeichert. Du mengen e bëssen se widderhuelen sech an och elo schonn. Ja, äh, ja genau, also mir brauchen hei op déi Texter guer net anzegoen, well déi sinn halt och meeschtens ëmmer déi nämmlecht, äh, da ännert sech näischt. Sou, Toyboye kënne mer awer huelen, domat kënne mer eis Dron halt Ja, gutt ech géif ausrüsten. elo d'Dronenholboye do awer och huelen, wann ech och virschloen. Och wa mer a Splatoon grad sinn, et ass zwar kee Splatoon annoncéiert ginn, mee wéi soll fir dech dann den nächste Splatoon och heeschen? Mengs de dat se do Splatoon 4 soen oder mengs de dat se och op eng Kéier Splatoon World oder Splatoon ech weess net wat? Ja elo, also ech wollt elo grad einfach soe Splatoon 4, mee elo wou s de mat Splatoon World kënns, mir hu lo 3 Stied, also ech ka ech ka mer net virstellen, datt mer nach eng véiert Idle Grupp kommen an déi sollen dann alleguer mateneen Hand in Hand simultan existéieren. Entweder kréie mer esou e Splatoon 4 Paralleluniversum oder mir kréie wierklech esou e Splatoon World. Ja, keng Ahnung. Oder ass hien nach méi trolleg? Wéi wär et da mol eng Kéier a Splatoon mat engem Deluxe? Splatoon 3 Deluxe? Oh nee. Splatoon 3 ass scho Splatoon 2 Deluxe. Ech maan, ech maan. Please no. Also Melvin, wann s de hei nolauschters. Maa mech lo net traureg. Ja, ja, Melvin war, lol, ech wosst net wat déi och den, déi, déi Déngens do ka Ja, déi goen. kënnen Dénger eropgoen. Ja, ja. Bo eppes Neies geléiert erëm hei am Spill, wat och scho puer Joer um Bockel. Sou, Dir mierkt, et geet locker flockeg virun, mir si bei 6, 6 Etage, mir si bei 10 Minutten, mir hunn en Huihi hei héiere gehat vum Michael Jackson an soss e puer Dommheete getalkt. Mir hu jo nach e puer Etagë virun eis. Dann nächst Fro, Wéi gesäit da mat Animal Crossing aus? Gouf spekuléiert, dass et e Launch-Title gëtt, war wuel fake. Mee bass du mat Horizon esou zefridden oder wëlls du och erëm e bësse méi esou New Leaf-Style Animal Crossing kréien? Horizons huet mer e bëssen ze vill no Minecraft gestonk, soen ech der éierlech. Also zum Crafting ja. Also ech géif scho e bësse rem méi back to the roots goen. Genau. Okay. Äh, hei géif ech da lo vläit d'Drohnenbatteriehäufigkeet äh, goen. Ja, genau, das bleift an dem grénge Beräich, dat heescht, ja. déi Bomben kommen och méi oft. Das, ja, also, wat, wat dat Thema ugeet, Horizons, ja, dat war gutt, mee ech hu bësse mat Horizons Problemen. Fir mech ass et einfach Covid-Spill herno ginn, am Lockdown-Spill. Mhm. Et war eng, mhm. et war eng geil Zäit, mee ech weess ja, et net. Et ass och e coolt Spill, ne? Also, dat ass ëmmer nach e geilen Animal Crossing, mee alleng, dass een halt déi Charaktere sou dout gemeet huet, ass sou traureg. Ja, ja, ech, Ech hu lo bestëmmt schon 3 Joer keen Animal Crossing méi gespillt. Wann ech lo déi Stad opmaan, fréier wären d'Leit rosen op dech oder géifen net méi mat der schwätzen oder wären esouguer fort. Awer hei, keng Ahnung, ech gi bei Anka op Besuch, Anka ass, oh, waars du lescht Woch net do? An dann ass rëm alles Friede, Freude, Eierkuch. Dat ass e bëssen dat, jo. Vun dohier. En plus, de Multiplayer mécht an deem Spill guer kee Sënn. Nee. Ech verstinn einfach. Äh, mir hunn e Multiplayer, mee du kanns am Multiplayer näischt man. Wa wéinstens déi Minispillinsel mol enker rakiff kommen. Ja. Mee, ja. Dann halt fir Animal Crossing op der Switch 2, I guess. Mhm. Hoffe. Also se mussen einfach méi op de Multiplayer goen, wa se och elo scho mat de Kameraen alles do Pub maachen. Ja, äh, genau, an dat mam, mussen se mam Game Chat wär sou, oh mäi Gott, ech denke grad drun, mat dem Game Chat, wéi chilleg dat ass, wann s de mat denge Kollegen do Alleguer zocken Animal Crossing. Do sinn ech e bëssen, lo sinn ech bëssen nostalgesch, dat ass och 2008, 2007 gewiescht. Ja. Do huet ee We Speak da mat Animal Crossing Let's Go to the City Ja, genau, Let's Go to the City. Vun dohier, näischt ass onméiglech. True. Hei géif ech elo eng Kéier op schwéier goen, fir e bësse Spannung anzekréien. Yes. Ah, ja, Glücksbombenhäufigkeit. Ech giff déi ëmmer usteieren. Oder Toxic Tinte. Béides ass ok. Ok, e bëssen eng kleng Challenge hei fir e bësse waarm erëm ze ginn. Ja, das och. Mir waren op deeër Challenge schon. Bedrängnis Hebeboden. Also ass wahrscheinlech eng One-Zoner. Das déi mam Lift, wou uewen d'Zon ass oder sou, ne? Wat war elo d'Challenge? Ja, du muss. Ja, eng Hauptwaffe ersetzen, wow. Ja, wow. ja, boah, dat das äh, entweder du probéiers et oder ah, mir man halt einfach normal. Ech ech so mal op Lëtzebuerg, ech poppe Punkt drop. Probéiers du? Nee, nee, nee. Bass du verréckt, da si mer da bis iwwermuer hei am Stream. Ja, ja, dat ass halt och esou, ja. Bah, elo hunn ech eng Situatioun, elo kinnt ech et probéieren, awer dat do Taktik. Ja, wann s de d'Géigner heihinner locks an dann mat de Klecksbommen explodéiere léiss, jo, déi erfiewen natierlech dann och an. Bon, elo geet et schonn net méi hei. Nee, ech, ech giff et net probéieren, dat ass ze vill, ja. Dat ass mer ze domm. Den, de Build ass ze komesch fir esou Saachen ze man. Haaptsaach d'Stage ass gepackt. Mir wëllen, na dofir kënne mer jo och sou e bëssen elo off-topics laberen, well mir wëllen elo mol erëm op eisen Rekord kommen, fir den Tuerm hannert eis ze bréngen. Dat hei si sou elo sou Spezialfolgen, nennen ech et mol, bis dass mer erëm op der op der Etage 23 sinn. Klenge Smalltalk, klenge Podcast an niewenlaanscht leeft Splatoon. Ech mengen do kann een drop Genau. sech eenegen. Genau. An do wat hu mer den nächsten Titel fir d'Folg. Klenge Podcast, klenge Smalltalk. Voilà, sou leeft dat hei bei Pfähl. Oder äh, by the way, warst du de Minecraft-Film lo kucken oder net? Nee, ech hat de Mike eng Kéier ugeschwat an lass a mir sinn ni op een Datum komm. Ja. Ähm. Et huet mech bëssen ofgeschreckt gehat och well ech do déi Chicken Jockey oder Joey oder wéi déi Déngens do Ah heescht, ja, dat war e bëssen déi komesch Zeen do wéi bei de Minions deemools. Dat war e bëssen ze blöd. Sou hei ginn ech dann op Mee Toxic ja, gi op Tinte. Toxic Tinte, ja. Ähm, Äh, krus du dat da mat, dass dass lo extra Jockey Party Kalo Kino Sessions gemeet ginn? Soe mer esou, ech hu matkritt, dat se liewe Schënger an de Kino mat Hinger mat an de Kino geholl hunn. Also vun Ah, dat weess ech lo net, vun mee et, dohier géif et mech net wonneren. vue que dass jo d'Leit gemengt hu mat Popcorn duerch de ganze Sall ze Ja. schmäissen, lo ginn et, also lo kënnt der Äech en Ticket kafe fir eng Virstellung, wou der esou assi wéi méiglech kënnt sinn. An Leit, déi normal Kino wëlle kucke goen, a Rou gelooss ginn. Dat ass sou crazy dass mer sou wäit komm sinn, gell? Ech well net wëssen wat an Zukunft nach fir Filmer erauskommen wou Leit mengen sech wéi dat allerlescht ze behuelen. Ech maachen e klenge Shop-Moment hei am Youtube Channel. Déi lescht Kéier wou ech am Kino war, dat war den Mario. Mario Bros Film, ja. Mario Bros Film, ja. Respektiv, nee, souguer nach virdrunner de Pixels Film, mengen ech. Ja, dat, ja, dat, ja, ja. An do war einfach och d'Situatioun, mir haten deemools am Hotel e puer Klonen dunn, déi déi ganz Zäit geplappert hunn. Nee, pardon, et war mam, mam Reaper war deemools de Pikachu-Film fir d'lescht, dat war 2019 vum Gefill hier. Ah, den, Detektiv, ähm, Detektiv, ja. Detektiv Pikachu. Ah, ja, Mee okay. duerno sinn ech och méi vill an d'Kino gaang. Ech mengen, vun dir weess ech, du gees méi oft. Mee Ech géif gäre méi oft goen, mee et leeft halt näischt. Leeft näischt, jo. D'Filmer si sou schäiss am Moment. An de Mario Bros Film hat ech mer deemools op DVD geholl. Jo, ech si komplett oldschool, ech sinn och Cartridge-Fanatiker, ech weess, dat versti vläicht verschidde Leit net oder sou. Nintendo huet dat guer net gär. Jo. Also ech weess net, ob ech an 20 Joer nach e Cartridge kréien, ech mengen net, vum Gefill hier. Sou, mir kucken op d'Zäit, mir si bei 17 Minutten. Ech géif elo soen, fir de Part ofzeschléissen, maache mer och de Bossfight. Ähm, Yes. Déi Zäit huele mer eis. Ja, dat misst och relativ schnell lo goen. Mir wëssen natierlech, mir kënnen eis och en Hack kafen, dass mer wëssen, wéi Boss kënnt, mee et mécht halt wéineg Sënn. Dat mécht wéineg Vu que dass Sënn. mir dat lo net onbedéngt brauchen. Well mir mussen eis halt verstärken, fir den Tuerm ze packen. Fir déi, déi dat nach net matkruten, mir spillen eemol den Tuerm duerch an dann ass fir eis de Projet ad acta geluecht. An jo, dofir brauche mir halt ganz aner Hacks, wéi ze wësse wéi Boss kënnt oder eng Stage nei ze rollen. Sou, mir spillen de Kreiselboss rëm. Dat ass natierlech schlecht, well dann kréie mer natierlech och rëm Harmonie-Etage. Ja. Op, op Level 20. Mee ass, oh no. ass vläit awer och e gutt Omen. Mee lescht Kéier war dat och de Fall, dat mat déi zéngte Kéier. Ja. A mir haten am Fong e gudden, gudde Run gemaach. Ja, genau, genau. En plus kënne mer eis elo d'Faarwen aussichen. Dir gesitt déi kleng Bullen, wann dir de Video vläicht och bësse méi lues kuckt oder esou, dat sinn déi Glückskombo Treffer déi mer halt agesammelt hunn. Dat heescht wa mer Géignerhorden hunn an d'Géigner stierwe sou lues a mir maachen eng Kombo, dann explodéieren natierlech och méi där Eeër aka mir maachen nach méi Damage ouni eis Waff ze verschwenden. Okay, leschten Checkpoint. Ja, d'Géigner kréien och an der Toxic Tinted Damage. Ah, hey, dee Modus ass scho richteg cool. Also ech hunn dee scho ganz gär gehat. Ech fannen dat ass einfach sou satisfying, déi Géigner do ja mat 100.000 Punkten ze besiegen. Ass scho ganz cool. Sou eppes, also déi Splatoon-Entwéckler, déi si jo souwisou immens kreativ, déi wëllen sech ëmmer erëm bëssen an esou Modien testen an jo esou eppes kënne se gären nach eng Kéier man. Ech mengen Hades ass jo och e Spill wat esou Roguelike ass an dat krut och lo lescht Joer en zweeten Deel an ass och ganz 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 gäile Roguelike, also. Jo, cool, coole Genre, dee sech an de, an de leschte Joren halt weiderentwéckelt huet, soen ech mol. Domat hätte mer et gepackt. Voilà, sou geet dann och eng Kéier. Dir mierkt och einfach, wéi relax et elo scho gëtt, wa mer eis sou Saachen erhackt hunn. Mir kënnen hei en TL-Podcast op Youtube ufänken an eis Zukunft domadder Crazy. maachen. Mir ginn herno Influencer, mir hunn och genuch Social Media Likes an alles, soen ech am Geck. Nee, nee, ech mengen. Erik, mir maachen einfach elo e Cut. Awer mir kéinte se kréien, wa mer elo d'Leit drëms bidden ze liken. Merci. Ech denken, Erik, fir eng Kéier e bëssen e Cut ze kréien an eisem Talk, datt mer net komplett ënnerierdesch hei ginn an d'Leit sech komplett um Buedem rullen. Kucke mer elo hei nach séier eng Kéier den Automatendéngens, denken ech, ass et. Maache mer deen nach an da gi mer de Part ofschléissen an de Rescht maache mer beim nächste Kéier virun. Kléngt gutt. Respektiv elo ginn zwee Automaten och séier beieneen, also. Ja genau, an so. da kann man natierlech Chips fannen, déi mer och dann kafe kënnen. Also dat gëtt alles lo ja. vill méi chilleg. Mir hunn eng kleng Drohnenklecksbombe a mir hunn Powerkonservenhäufigkeit. Ja, da géif ech Drohnenklecksbombe ja. kafen, dass mer déi schon am Arsenal hunn, genau. An am Fong hu mer jo elo esou vill gespeichert, datt mer souguer nach eng Kéier se kéinte kafen. Ja, äh, also Drohnenklecksbombe ja, kéint een nach eng Kéier kafen. Ja, woubäi elo de Problem ass, mir hunn eis jo déi 15. Etage Nach en Automat, Dat heescht, elo sinn ech do e bëssen, ech denke vir, mir sinn op der Etage 11, déi 15 kënnt, dofir spueren ech elo mol einfach. Ech denken och, datt mer spueren. Éischtens, d'Powerkonserven sinn net esou gäil. An zweetens, d'Dron mécht egal wéi ëmmer erëm 100 Punk 160 Punkten iergendwéi gutt. Wann déi elo 130 Punkte manner mécht, mécht dat guer keen Ënnerscheed. Also den Chip e puermol ze kafen ass dann e bësse waste. Nee, nee, richteg Entscheedung. Jo. An domadder géif ech soen, Merci fir d'Nokucken, oder besser gesot, Merci fir d'Nolauschteren fir den TL-Podcast hei. Ech hoff, dir hutt net, net ze vill Trauma vum Marc gehat. Hihi. An dann soen ech Äddi, bis déi nächst Kéier a Merci Eric fir dobäi ze sinn. Ciao. Gär geschitt.